Sentru Formasaun Jurídika Judisiáriu fó formasaun ba autoridade judisiáriu hodi halo protesaun ba labarik sira husi perigu. Tuir relatóriu husi Ministériu Justisa no parseiru internasionál balun hatudu, labarik barak ho idade husi tinan 1 to'o tinan 12, liuliu iha zona rurál sira, hetan difikuldade ba iha saneamentu, saúde, edukasaun, hetan violasaun husi família no sosiedade, inklui envolve an iha vida livre, ne'ebé fó perigu ba labarik sira. Ho relatóriu sira-ne'e Ministériu Justisa liuhusi Sentru Formasaun Jurídika Judisiária fó formasaun ba autoridade judisiáriu, advogadu privadu no defensór públiku sira, kona-ba lei númeru 6/2023, rejime jurídiku ba iha protesaun kriansa iha perigu. Tuir Ministru Justisa presiza hasa'e liután koñesimentu autoridade judisiáriu sira-nian, nune'e bele iha kbiit halo intervensaun ba labarik sira ne'ebé envolve an iha prátika ruma. Perigu tanba labarik sira la asesu ba iha edukasaun, la asesu ba iha alimentasaun ida ke di'ak, ida-ne'e sai risku ba iha ita-ninia. Aleinde ida-ne'e sira bele tama iha, ema bele esplora sira ba iha atividade sira ilísitu sira, irregularidade sira, ne'ebé lei rasik la fó fatin katak ita atu halo esplorasaun ba iha labarik sira. Halo torturas, halo krueldade, halo traballu forsadus ba iha ita-ninia labarik sira. Porque labarik sira iha obrigasaun atu bele bá iha eskola. Labarik sira iha direitu atu bele halimar. Labarik sira atu bele dezenvolve sira-nia talentu iha sosiedade ida-ne'e. Tantu ida-ne'e ha'u hanoin sai hanesan hanoin boot ida ne'ebé kontein hela iha lei númeru 6/2023. Ita presiza aperfeiçoa, hodi nune'e liuhusi formasaun sira-ne'e bele eleva tan koñesimentu sira ne'ebé ita-nia autoridade judisiáriu sira iha ona, mas atu bele hasa'e liután. Kuandu iha problema, sira hatene atu rekomenda saida ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál, ba uma-mahon sira, ba iha fatin sira, órfaun sira, madre sira, padre sira tau matan hela. Hirak-ne'e hotu atu bele kontribui ba sosiedade ida ne'ebé di'ak liu ba iha ita-nia oan sira, labarik sira. Krime maus-tratu ho nia moldura pena husi tinan 2 to'o tinan 6, maibé tuir públiku pena ne'e kamaan. Tuir Prezidente Tribunál Rekursu, pena ne'e sufisiente ona ba sidadaun ne'ebé mak esplora labarik sira. Nia moldura pena ki'ik. Ha'u ne'e, sira Parlamentu hanoin tiha ona. Agora, oinsá nia termina finál ne'e. 2 a 6, loos lae. Agora, ha'u hanoin ida-ne'e sufisiente ona, tanba situasaun agravante, situasaun atenuante, implika ba oinsá juís atu deside ne'e. Se nia agravante kan nia hasa'e to'o 6 anos bele kastigu. Sula iha kadeia, kalau se nia atenuante kan atu. Maibé ema funsionáriu ka, sira-ne'e mak halo krime violénsia ka, sa'e um terço, jadi hamen sa'e. Jadi buat sira-ne'e iha ne'e ruma. Agora, ita ko'alia ne'e ba populasaun jerál de'it, ha'u mós dala ruma ko'alia tanba keta halo be, ema autoridade balu mós halo krime buat. Ne'ebé nia aplikasaun mak sala, imi bele hatete. Tanba se liga no ema matenek kan tenke ser hatodan. Daudaun ne'e Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun iha uma-mahon 38 hodi fó apoiu ba vítima sira. Vítima sira-ne'e mai ho kazu violénsia doméstika, violénsia bazeia ba jéneru, no violénsia sira seluk tan ne'ebé hasoru labarik ho menór de idade. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.